Masoge mwancho muligiria karibu sana na ande ase episode ende iyo murobilio obwe ekebiro show nche nkoro kwa ensara Joseph Mose asense ya Facebook na YouTube boy gonyiranga na bokutu bwate buna Gatembe TV KISII asense media Facebook na YouTube na ande karwa kile YouTube gali subscribe like share na ande kwa weke comment yago ekarwa subscribe ubeke notification bell eri inde kero mirobili bune yiga egochia gochaka gusiri yago etire yako notify gusia kubwire kengerenga igentunkerega iga obwenerete koligeria now iki yatwalira mangana mange gochakira matemwa KCPE gochakira matemwa matanga ni kegima yo murobelio CBC grade 6 mba kolete amatemwa abo ase ikiyiga amangana agmo mangana GMO kwani usana sikiga amangana KCSE by the amatemwa KCSE ni wiki yiga achagete kocha Hustlers Fund timati sai kwa nyole Hustlers Fund amangana ko launch Hustlers Fund njako kanite ikiyiga asebono aibuni hustle ko metastar 254 hash whatever limit yago ere 250 limit yago ere 200 limit yago ere 50000 erinde kwanyora akaloni ayo spina yako kanite ikiyiga plus by the way ikiyiga tarehe 1 December nigo yarenge World AIDS Day yani tuko lienyamoleo ensengima na se county ya KISII nigo yako kanta se ward eveno alia se umheshimiwa Steve Arika asegeti kama kantuna Nyantrago Green Stadium drama njabe toro nama yako kantoro roba semi mbweru toro abantu mbaso metuwe mbali igorunga ki yo komenya bali bwate virusi biga byenyamuleo ngakimo komenya nenyamuleo bali bataranyora ntira kyubonete komenya elinde rio tange ko tanyole buruiro bigabwe nyamuleo nabo igo ngaki ase amategali mubwenete komenya aye olivier n'uyuga obwate binyinyi ngaki ubonete kubaira ngaki mubwenete komenya na ubuna abantu abo mubune amateyemo elinde rio ntonyora egende tukuruka ngokonengeta stigma nako konengeta. All right, ayo spina yako kante ikiyiga lakini rendo nya weterete don't worry ngento kare twakatebire gali karoto twakakolere drama ali primary twakatebire nga ladies and gentlemen in front of you Nensara Joseph Mose ready to present you a program, a show entitled Ekebiro. Relax, sit back and enjoy. So onya yonspia weterete ase ikiyingi mago chakera amangana KCP na nini wacha World AIDS Day una drama yabe toro mugavana nakwa nete ABCD umugavana alifungua roho na igorite nkoraga kwana abantu bagakwana gali abantu bakwana igoro ngaki abana besukuru abantu bakwana runa abantu bagotonera bakabande abantu bagesoke bagateba nga ntunturu alite but we want ABCD tutete to iruga na iga so ayons penya weterte to baisa gojali gekora show yekibiro nigeroro asengencho yogo koinyoria ayan donsi. Na by the way rero ntubwato mageni aiga ase studio ko kwanera amangana ayenya mulego se amangana yaiga airete a World AIDS Day to imanyia mange to semie to somie na to semie igoro ya mangana aitana ine oburuire ebwenya mulego magari tubure tukolia rero niga korokwa Daktari Nancy Atoni na tuko chikosanganere no coordinator ya mangana HIV and AIDS yani na coordinator ya mangana yenya mulego ase sub county ya Nyaribari chache county ya KISII igongo chituturi gusanganere asense media ya kaberene ya gatatu kurenda sibono ikaransabu oike to baisa gusuka murobiri bwe kabiro ochakire now ekero to chakira esho yetu yeri tukulia rero by the way buno musache bintu mbiru takire gwa avoid elindo menya matuka mange bintu mbiru bwenete utabwenete gukora. Number 1 no korare nyombo tari wakana rent. Number 2 no kori ndagera otamaiti ase ya rukuru. I mean onyo muntu konyomete mukago gose umurugyo gosokire go Kigali uirana tomaiti besa guchikogore ndagera lakini uirana bwate nyama uirana bwate mugati uirana bwate all kinds of foods chirichingia ayota otari wa afford gosota otamwachi besa chikogora. Ikene kige ntokeria asa mangana yo omo CS wa mangana ye oboncholeria go se trade Moses kuria gotanga kobomo Kenya aibono kwa qualify ko be candidate ya makweli so onye goteto wa video makweli buno musacha number 1 to bese korale nyombo teri wa kana rent
especially nyumba y'omusubati gose nyumba y'omukungu gose nyumba y'omuntu uri ukagerete kwa girlfriend yawe onye turi kumwaka na don't sleep there to bese kurarora number 2 tekuri endagera otomaitinga ngai yagurukuru chances are endagera okori niyo musachonde. Pastor Joyce Matara tigatogariri ngani murabona abana baitaba mura mwatwere irumuna pausi etwere yani to kwa sauti ona abori mokunguga chise kinire ngoko rugasaide mchiro kiekoba paka chisanye kama komo kungu agenda alete ndage okoli endagera yabasaja bande otabwa sauti okole ile budget ogateba mongina gwakaneria amane ogwate mwayatemera tirana kubo abagata bandu mugata omongina batike kabu kenga niga koma agateba omongina pole gwasabali abana mutako konya nyoko gakya maene obotabanga bigemere moyenyo bayao negero yibintu byabantu takalera tiemere mo obali mo so maene bagaga bato amali kibasa usinga kimolengere na kibono molengere mwayiko rusebi ntege kabu yechire anya nkwangete kibasa kakibo ngokyo gotumya neti se byo begete goseregio yani okolye bintu by'abantu otamanye tinga ibya. On the same note enjera tukiniria society yetu umusacha no muntu tutakiri korera no ankorokia mariga yani umusacha no muntu utakire koba rongumu umusacha no muntu utakire koba roju tali muntu kunya korera ovyo tali muntu kunya ko complain ovyo o ikikiabeiriga na by the way korengana na Pastor Joyce Matara umusacha no ne kerogo even on your deathbed bona abasongo bagotera tutakiri kunya korera ovyo. Pastor Joyce totebi yangu kyokona gotabereria makobanga nana munoma atabasacha munalete tabieme koko imwango kuole kabo musacha kamili takona kurangiria abana ku America rangeri nyasaye otabana ngo tiko mukungu inyugo yatenko butokane Yesu nago tigire nkeye munoma musacha bobo magwa wo mukungu ane bara ndangeri chobu ndangeri nakora na taima tarata na kurangiria abana tanga na kondangeri mna mokao ora ntebya sogo tigebi into nyakori kanza maete takurangiria bana ntobwa timo kamba ni na borobwo karate imo kaga se binto bile umusacha deweja kurera ovyo umusacha no muntu okoba rongumu. Anyway akaratutikana nayo wiki yiga tarike yemo iyo wiki yiga yachage tumutinyo December kira butambe insengima nerituko limanyika litubona World AIDS Day yani rituko lienyamureo rituko rigangirigo nkikego korekana rituko riga ni ryukunyura gose ni ryokubwatana amo kurwania oburoire bwenyamureo inyura nga vision neroro gusamaro naronga guchimutuga iga tuchigutwara zero rate cy'abantu babwate nyamureo gose tuchigoseria oburoire bwiga elia kabere rituko riga ne rituko inyura bale basiria magimabo gwetera oburoire bwenyamureo elia gatatu ritukeriga naryo togochengera abanyangongo amashuja bali bamenyire no buroiro bwiga babo urwanirie segi kabisa yani babo stabilize ribuna bagoteba babo ikirie kerango gete buroiro bwo butari ko mu affect inchirende yonsi abantu bari besokirie bancheranire nga twakire kwenyora aigase tole nga kitokomenya etokunyo mariogo tutumeke gose tumenye chinchira chiria chibwenda takolengana na marago ya banyagitari irinde elio obugimo boito babuna kawaida igongo bachingira tole litukerio elia gatatu litukeriga abantu niko bagosomigwa iguru yo buroiro boiga bali batarabanyora basomiwa nga kiba kogendera komenya baitanga kuroro bali babanyore basomiwa nga kiba kogendera komenya amagima bakawaida asugo ugotumika amachiko na marago alia abwenete nabo igo sensitization yani okosemia abantu iguru yoburoiro boiga ase obwagare now ase mwako yiga county ya KISII umujigo yo nigo koreka ntase geti Kenya Turago Green Stadium
imeye ward ya Ibeno nigekora no mu MCA Steven Arika umanyika tabuna Steve Arika na abageni baikirana ari na bange because yaringe function ye county mo governor bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati na rongo mageni bwesiko bweli tukerio igento kyaringe ikiyago senaro choro nkiringa abantu niko bari gotebania oboene bwa mangana yani gechiko iko kyari korko gechiko now governor Simba nabwo tobosemia guche ase abasacha abali bakora bakabande babamerera mate lakini abande gaiga okora mukomo nta isbetibuya wanza gotona amandende chikoiteka kirase nonye gutete naye mukago kwa morabia musibi abaswahili babadanga pema ni pema ukipapema usipopema sio pema tena usonye kigo go confuse onye kigo go changanya abagotanga ukiona vya leo ujue vimeundwa ngakokolege ntikia umanye karosiri so liba gokoro musubati gokosego gokoro mukabande kalibiya kabegete biya kako kalingende tebuya umanyenga nigabekire buya kuri nyumba ari no musacho instead yo kumeramate na yegendo ire nyanchamo ugo nayo morosi abe bunotagete. All right, now mbara robali bakomera abana beskuru amate gabana barabunga kibawokara nga onye kurucho mwana bwe skuru as morale nere esenge nje uniform sonira mukago uniform bose nabo kwa morabno mwana bwe skuru nende kwa wako acha yao Omweshimiwa Steve Arika ngagero chamangana yega amangana igabana yatabanga tigakoega omwana bwe skuru esenge nje uniform sonira mukago uniform babuji korange gente keiga tokende gento kende kyao umugabana bwe county ya Kisii umuske Simbarati by the way nichinga kibonega totebanie kene ebisega sigimbire biorokiria se county ya Ikiga hapa na pale abantu bakorutana na mangana abantu bagoteba o kumenda hivi akero tokotebani umane totaliko bisana governor ninki kegenderet lakini bali barabakondama mwanje gake abantu abagende kondama manyabono bayibekaniramo nkurwani tole nyombe omuntu konyoro obis ogotibonga abasubati babana okwena na amarwaire otebi genda bona abantu bonjokanire senginje kibesa kurubanda amakuru kurulirinko korekambe imba wanjanga nabere gabana hey governor Simba wa anyway akarto ko da mangana yega ya World AIDS Day by the way nechinga ki bono iga chokotebani obo maene no bona mbolinga kare gukwanira enyamuro nigo yarengi etabu yani go yarengi gintu muntu atari gukwanira ase society gosase intubuna umugusi intubuna mwanyegetinge akarto ko kinano ni tuturuchenga gukwana lieta enyamuro nigo yarengi again take a big deal nigo yarengi take na sana muntu atari kunyara gukwana lakini korengana nawe nyegitari it's about time nichinga kiche abene abantu batebanye kemane onye no mwana gwo mwikaransi omutebe ABCD kekeriga umwiboli wikaransi omwana ogo it doesn't matter no mwana nyaruka no mwana mumura gosoma mu mwaba komate sonta to mwabo nichinga ke abantu bagatebanye kemane now obasemya ngobo igaborotwe ase World AIDS Day abana toteme abstain sex is sweet but it's sweeter karore in marriage abana beskuru to focus asa masomo nande kero ya happening kwa rere muri totarakora eyutari ero mwerio bwa amasomo abayibori baito mama na tata umwana ubere muri tekera reskuru tigakomo pusha ende kunyomu onoro mugaka tigo mwana agonki umwana mitinyi yetakeire agende reskuru nonye to abstain diejo tia twaro partneremo obe faithful nere akarto guska mutwe by the way chinchirani chinyenge chiroro cyo goitembeba umubwekano nabokonye bikira match gocho munganye embeba nabokonye rigirie kemoni nyiminyo kenye bwa embeba naboko minyo sie kechi nyombo ti chama gachi onyetara ni nyomba bogeka paka soko nyikera
negati echinji nabo konyebekere sumu gose nabo koreta omotego nechinjera chinyinge now nabarimu gose abascience gose bari bagosomia ebinto ao mbabugate chimethod ao chianalogies ase bari bamaite gesongo kego bunanche mbabwate chinjira ao chiokoerera egento yani nchera nero omonto akoeresa egento gwakekora wakiwa omonto naba gotumeka omobwekano ntwakarosirie ebinyongo gose ntwakarosirie clay model clay ekinanti iga twabomba iga twarosie solar system twarosirie sase planet Jones pitwarose Earth Mars Jupiter na kiango timaitinga kwanya komanya boronge enchera eserikali ya county ya Kolemiremo mo CS we county ya KISII omenega ntamuna Patrick Lumumba nigawo explain enchera county ya Kolemiremo gutumeka omubwekano bwe basi ebasi ekobogori abiria nkibwate nibwate conductor nibwate abiria nibwate makanga nibwate bali bako na chama city nibwate montereba na kiango Your Excellency, wewe ni kama driver ambao unaendesha bus ambayo iko na 5,000 employees. Na katika hiyo bus, Your Excellency, kuna conductor. Wewe unaendesha bus, kuna conductor ambaye anawakilisha kwamba watu wanaketi. Na hiyo conductor ni kama DG wako. Iko na stages 10. Kuna stage ya kwanza inaitwa trade, ya pili agriculture, ya tatu revenue. Sasa katika hiyo bus, Your Excellency, conductor anasema simamisha bus, nauli imeisha, wanakataa. Katika barabara kuna mtu anaitwa CS ambaye kazi yake ni kuangalia kwamba wale watu wanafika katika stage yao. Sasa huko ndani kuna watu walevi, kama ofisa wa serikali kuna wengine walevi, wengine wanapiga kelele, wengine wanapiga porojo, na wewe unaendesha bus. Na sasa katika wakati huo iko board wanaendelea tu kuingiza passengers ndani, County Public Service Board. Conductor anasema basi imejaa, governor anasema hii basi itaanguka, lakini wanaendelea tu kuingiza. Na CS yako hapo kuwakilisha kwamba hao watu wanawekwa huko juu, wengine wanawekwa chini ya viti, wengine kwa board. Hiyo ndio kazi ngumu ya governor ya KISII. Alright. Again, thank you ase egeswahili gose ase fasi abari gukirukanga nkibwate mana feature yani nkibwata mana gete meaning nero ingawa visit for example nabagote unga montaka chikoibe suguma libaga agoturende ande mambia chanyore yasobokira na ndanya gotua era akaenda kasimora akaenda ne umugomba bwense akaenda ne kemerikeri yonse mambigo chikwira na ndachi koibese kuma kanyora te yasenga nchasi morete. Alright omoncho murigeria karto chikondo mutimoko asenseme yiga entangani yo murubiro obwe kebiro nigongo komanyanga omugeni tubiri tukulia lero ase studio buna tokoirana nigamenyeka tubuna Nancy Atoni daktari no umucoordinator bwa mangana HIV and AIDS ase sub-counting ma ya Nyariba richache nero tucho sangali tukulia lero gotwari obosemia nabo igo obomanye boime mono kubwatekana no borwire oboiga tusangenera mange nabo igo anyare kuiranirie noena maborio alia oganetie ekoboria ae ase Facebook mbwate una Ensara Joseph Mose boigo na YouTube nabo igo inyuraga nabo gotubwate boigo una Getembe TV KISII asensemo ya Facebook nabo igo YouTube search goseri ya Getembe TV KISII subscribe like share na ndibeke comment yago obeke kengerekeria elinde lio togweterwa nemeroberio yaito nabo download the app ya Getembe FM asensemeria ya Google Play Store kuse Google App Store app inkego konya app yigeni go konya asesi miago yakoboko nabo tekere meroberio ya Getembe FM yonsipi nande nabo schedule ngonyo ole kuganyete omoroberio gete otaraika ani go schedule gali ase app eria kwanyoganya esimi yago yokanga gotebiere nga chinsa chiri chekire umorobirio ogete ochakire yapo yene gotumeka chi bundles chinkemono no naso kwenye download ko bwata 3MB chok imagine 3MB kwenye download to baisa kosuka tukoirana ko na daktari Nancy Atoni tukwanira mangana aye enyamura nchekuru kwa Ensara Joseph Mose morobero no bwekebiro.
Basi karibu nando mancho muligeria asentunda ende yo muroberio bwekebiro nchenkoro kwa Ensara Joseph Mose na abuna nagotebia ntubwato mugeni gase studio lituko lia lero nigo amanyekanite na Nancy Atoni oyegano mu clinical officer na boigore coordinator ya mangana HIV ase sub county ya Nyaribari chache ine bunge ya Nyaribari chache county ya KISII nero tutayete kusanganere lituko lia lero so muroberio iga bwekebiro atotebye amangana aitanaine enyamuryo nabo igotukwanira amangana agenda based violence. Karibu sana Nancy Atoni asomorowere. Biye mano morali. Aditangana kimaningani otebye murigeria ngana kyokurukwa na kyogokora erinde ere karoko mukwanero manyanga ningoko moteri. Asa Marieta Nancy Atoni, one clinic officer and the same time ngo coordinate HIV and STI activities in Nyaribari Church. Yeah. Karo kote buku coordinate amangana HIV exactly inki mogo kora. Karo kote bango kutoko coordinate amangana HIV kutoko intuto tenerete amanga abantu bali bago pimwa HIV. Bakera bapimiru banyore bale HIV positive. Bacha nyagitari twaba mariogo twaba obosemia. Naende twababwati gochie binyoro twaranga twabakonyire banyare konyana kibakomenya na ebirusi. All right. So a relationship yago so obwa mate bwago nabantu bamenyete na enyamoryo ebigo chaka korwa process yo gopimwa maybe karo montato kire kwa bahati mbaya nganale positive relationship ya ino yagendera kogendera n'ubugima bwawe buna buchikomenya buchimutu. Ogo relationship yani no muntu bwate virusi bye nyamoryo yego chaka korwa irio monta pimwa ose irio monta nyagitari nabo lera si ikire te lazima ngo montaru aramanya gupimwa HIV ogo nyagitari na itoka no muruire gwako aba go nyagitari nabo gukwanerwa opimwe okora nyorekane kole positive ogo kwanerwa ngakyo bwente komenya positively omenya obugima bwawo bwensi naende still kare wapimwa kwanyora kole negative na aro bado no bwente counseling neroro okolerwa omanya nakyo komenya otigare koba negative. Right. Yes. So in case karo montare positive omonto yegabono bwamate bwa gono bwaye bwabwatanire mpaka so bugima bwawe bwensi. Yes. All right. Now, asengi njo watebanga ngo coordinate mora mangana ya HIV sub county ya gone ya Nyaribari chache. Nga kiura to tebi umubarole bw'abantu kero kende kurwa sub county na maybe say county. Intengo coordinate Nyaribari chache HIV activities and STI. But in KISII County, gotobwata abantu bonega bale on care, bale on treatment, bale bapimiru bachakira marioko bale 37,500. 500 na bachakira marioko bara sa marioko. But as KISII County, we expect to abantu bonega 41,000 na babwente ka onango bale on care. Eke meaning abado abantu mbale batotaraikira. Omubaro yuno monene sana asa abantu babwate gose bamenyete na ebinini bya nyamoro ne ngike kwirera oratotebi bintu ngike kwirera infections ejiga chiko bayigora abantu anate 37,500 abambali bara mariogo bacha kire tomanyete ngaba na bale positive and baron care bacha kira mariogo bone bintu bigo changira mono sexual behaviors meaning umuntu okonyora obwate abantu sexual partners wetanyo yomo naende tori faithful aso nonyo no obwate oyo umuntu bwato umuntu oyo mo tari faithful aso umuntu oyo yomo abwate abantu togoroka mipango ya kando mipango ya kando tari gutumia condom bago shiriki amapenzi bila just like that a condom. So in the process umuntu okonyora infected abantu babere batatu noyo muntu yabwate konyone na bwato oyonde okonyora bona it's a chain of ya abantu it's toko yeroka PNS tree nyoro muntu an index client umuntu oyo moyo wa positive igabwate abantu bande batatu
abantu abatatu ne nabarabumba bwata abantu bande kiro muntu nabwate batatu aine example nyabunda bwate batatu nde babere onde bane ona in the process gege change kwanyara nga muntu oyo agosiliki noyo amapenzi bila kinga kwanyaro noli nerebo kwanyare change yeko round and yento kende stigma okonengetwa omuntu manyani mbwate na atwalire virusi vya HIV woba ngango soka nchikuligi obokonyo gende nyagitari nchaka mariogo gochande gosekererwa n'abaminto baguchikumanya ngabono ni positive gosekererunde esengenjo HIV eko associated with the eko associated wana obosarati muntu ubwate HIV ga no mutomani Waneke kiagerire abantu abange no nyonye nyorete not because nga nachi etukuri yobo nakora chito koro botomani taigosoka anyore obokonyo counseling and amariogo all right na lakini notenga okonengeto by the way no anekero tukurigeriga nkoirereri bagali nene sana ase ebintu biri bitangeta abantu ugwesokya so far ngakimogo deal na mangana yokonengetwa igo toko kwanza toko koragenda tokora counseling wakwanira omuntu ori kwamweresa kwamotebinga kwamoira the steps cia HIV kwanza rero yaikire once wachakira mali wapimwa kegima wachakiriogo tuwicha koro signs cia AIDS ikaro maito monto gari kurwara ole api ongusoera pi utwara bitonya bitonotono kinto bono rero nkege gukoro kinga muntu mucha goteba nganyarebe na arwarite bono once kwa chakira mario kigima turi guchikoa room bantu bachi kuna konengeta nganyarebe na kiarwarite so provided oso kimapemo manye status yago obugima bono bokugendera kawaida. Yes. So long as you weso kimapema opimwe oiro through counseling utaki werio mapema obugima bwao bokugendera kawaida neba no mwana omoke kwalenge bono like for example tubwate HIV infection among adolescents 15 to 19 years igere igoro abantu aba naboko bakwanero batebinga na bakomenya obugima bwabo kawaida bachakie family kawaida nandera twekire ntokoroka you is equals to you na umuntu ekera nyure ryogo liaye ebirusi byarariro mubere bya very undetectable kirako bikomanyinga ko ire labo chikopimo kwanyara ngabana mbiri koro kasamanyinga bya very undetectable muntu oyo nashirikie ngono no muntu onde ole negative tariko mwambokera that is what we call undetectable is equals to untransmissible. All right. Anakieka toko encourage abantu muntu chake ryogo over virally suppressed. So wow, igo incident nero umuntu nga okunywa mariogo ngoikaro suppress ibinyini then a possibility nero ta go transmit go chesa. Yes. All right. Mwancho muligilia togandete gusanga na Daktari Nancy Atoni clinical officer otenete ose ore coordinator ya mangana HIV and AIDS ose nyamoleo una bokoro kwa se KISII ase sub county ya Nyaribari chache county ya KISII nyora kana bokutubote se Facebook Etembe TV KISII otonyororo live. No daktari kero toko sukamotwe ngakimoko binubuna officers nande boko coordinator mangana HIV. How do you get someone go kire stage ringa bono anchira pimwe because actually abantu abange problem era so uko wancha kwanza nga bono pime. Yes. Ngakimuko mu kire stage ringa bono monto achire gupimwa na onye in case umuntu otokere na baro how do you get that person who accepting ga bono na anchira ni bono utiankoro mu nyagitali ante ABCD. Ndubwate abanyagitali tokoroka nga HTS providers. Bali basomerete counseling na kiao counsel omuroi omonto pakamo iki amopime naenda ama achieve either be negative or sabe positive ande kera bire positive na after am achieve ngo bare cancelled na rote bunga na ba negative na kiyo chikomenya negative na ande kera bire positive na kiyo ko ba linked okoreki ogende
uchaka mario go nyagitari at the same time ntobwate abumbali bachire nyagitari nkokora tole gasi amomono n'abantu bakoro ku implementing partners implementing partners yabantu tobwate bali bakatenerete care and treatment once you monta pimi ngaki monta go pimwa na kiago nyagitari anyo mariogo na kiako wa followed up na nembari bali bakolega at the community level ko iratorechi outreach because to realizing HIV prevalence as adolescent gere igoro kwa nerasi nini especially Nyaribari Church where I coordinate HIV and STI activities last quarter yere mutinyo saba oiko mutinyo kianda new HIV infections positive among the adolescents koru 10 to 19 go baringe babiri oine equote ya moyoka nanda abana baringo on care in Nyaribari Church equote you 10 to 14 go bara abana 366 15 to 19 go bara abana 466 either number nke maite asaba among the adolescents bo abana baketokote abana bake 18 batara abantu banene abana bono naende no teenage pregnancy go yarenge 10 to 14 go barenga abana 39 bale molito maita abana na 15 to 19 go barenge 188 ino mubarole igoro sana ino mubarole igoro ono ntobwate challenge among the adolescents kero kende adolescents enyene bune stage nero underlying factor yoko nengo changiere ebirusi abana abambabu ati knowledge bamanyangana ki can I negotiate for safe sex bacha batware ntokoroka peer pressure abasani babo batware ji boyfriend igaiga na abwate girlfriend na out of those peer pressure na kwataka kawango musani u in the process kwanyara kwe mwana abachire koba intimate without batama etinga kibakora ki ngaki profession safety kit bagotumia ntobwate the partners bakora the community mo yabo daraja mbili vision volunteers bako funded by Red Cross we do a lot of outreaches chi otoko yana to the community to akwanira abana baito to abate especially the young girls because the ones what I kunyara ko negotiate for safe sex to abate binga asa abana bali bako ende school babwenta ko abstain onye ta kunyara ko abstain then they should be able to negotiate for safe sex nenchirende batumeke mepira okay was a condom all right abune ine last resort etambuka but hiyo toko baini kare tinga asinginto abuna abana ono igasi yabo bwente gutwara ne bitabu na gusoma ama pensi gabwente ko yabantaba nene bali asenyumo one through this outreach pia tokwira the preventive messages to the community and out of those preventive messages nabako nyaro mwana kwa mukwanda kwa omanyanga kiabwente ko menyazo mwana na in case omuntu kara mugosere tabwente ko nyora HIV out of that defilement gabwente atinya gitari mapema aiwa madiogo tukuruka pep api monyore HIV negative be prevented tanyora HIV abe prevented tanyora pregnancy out of the defilement all right goto kwelimisha toko somia abana in the community yes all right daktari kwa interact na abantu abaiga kerokende bamenyete na burero bwanyamoleo what are some of the challenges bagwetera na the biggest challenge twatanga stigma enero ukonengeto nkoro kolinde mbitango kebinande bagwetera kurengana na bunaye kwa beli na bara ekeke uchangira mono no konengeto mono ekende na we have poor health seeking behaviors tuarwara ntiriko na nyagitari wacha kwa kanyambaka kwa rwari waikire nsepi na ligocha kokora kikogenda nyagitari opimwe bona nyabantu baitonkwancha baringi muntu opimwa eche iwe bwente kopimwa at least kero mwaka
kwa manye status yao. Once you are HIV negative na bego change dagikende yonse. Muntu ole comfortable noli ole HIV positive. Once you are HIV positive when or remain HIV positive for life. Lakini kwa negative chances nchironga na uko positive. Yes. All right. Yes, so long as you expose yourself na uko positive any minute. Pia PMTCT. Prevention of mother to child HIV infection. Abasubati ole molito na bakwambukeria omwana ebirusi. But nyagitari ntobwate kitokoroka PMTCT umusubati ekero ole molito bwente kana nyagitari mapema opimwe onyago kuba positive ayo gwa mariogo onywe obe virally suppressed na omwana ekerako okera kwanyorira omwana elio gondire na lyo omwana akoewa na kwa monyore kigima oyo elio gelio onywa mbaka ekera gwatigire ko mogonkia kwagendera 6 weeks after gwatigire ko mogonkia omwana oyo bwatia mashalti omwana ona bago akoba negative. Wow. Yes. Wow. Bantu mbale bayibole tu babere na bara more than 30 years. Bayibole tu nero. Ono bakini babira abantu abanene. These people na bakonyoma muswati ore negative na bakonyoma muswati ore positive. And that is why again no U is equals to U ego soiraini. Okay. We have and talk about discordant couples. Taringe kerana nde positive timbwene tigo tuara familia. Ngo tuare familia. It negative of course. Na wankole izie familia ere negative. So long as buatia mashalti ya nyagitari. Ngende nyagitari nywe liogo buatia mashalti a nyagitari. Alright. Agwa soko nengeto tararo daktari mtu vete toko interact na abantu ase chisemi na kurumagaiga some of them abande baba bako koerera emigano gete ere yo kumya sana especially mbara bako tanga okonengeto nkoro mpaka to the point nga muntu tali kwa no ene kabarua ase because nale infected muntu taliko bariko sanga gosenege kombe onye no muntu chamago sani eri nige chiko kunye tuguta. These are some of the myths chira associated na enyamoleo nkyo kwa nere goreki oko nengetwa go bako nengetwa because abako wanengeta bare ignorant mbamanyeti ngaki muntu akonyora ebirusi byenyamoleo ebirusi byomunyamoleo ko binyora wetera amapensi utatumie tikinga ebirusi byomunyamoleo rabinyore wetera ng'inambo keri omwana keratari kunyiriogo naboko binyora wetera sharp objects esindani tumie sindani mbwate virusi ntumie sindani no muntu ndatumie nabo nalio ko binyora again blood transfusion lakini nende yi ere on a very light small percentage because ya manyinga muntu tarati ko komenterwa manyinga ngoeterale bipimo one ebi the myths chiraisi ko iga bantu atenga muntu karona mo ekonda ngutigale virusi buone obuno obulimu konde eri virusi nchirete yo bigo chawetera ali so muntu akole ekonda ni nani na mongo sange kombe naye virusi mbi amate kontakire 5 liters of saliva manyego transmit ye virusi wana kombe keri tinka nkerigo nchirete yo ndakwambukeri ko bugoli no ene quarter liter abande batebanga none gusanga chianga chianga there is no blood contact, there is no fluid contact. So nchirate yo rambukeri umuntu wasanga chianga wasanga bikombe elini ignorance to gutamanya na ene to attack to aliaziringa men have poor seeking behavior oga kambali ko genda bali kutaka kugenda nyagitari mungi nakagende clinic yo pimwa oba negative amachibwa ina yaito ona ko nanga nkibwa pimo kwanyora machibwa yaba yaito ntobate program ko men sensitization men sensitization where we involve only men they discuss bago kugambere bintu bya abagakabuka. Okay, na akirto taragendo mutimoko kidogo kero kenda bantu mbali babwate suicidal thoughts gosechi birengere byo kurusi okoba kero kendo muntu tebunga you are positive ngaki mo kwanya kwa content ubuneke kana ndenga kimogo ke handle suicidal thoughts nchiroro kama ite muntu kero wapimiru muntu akende blackout lakini out of counseling
ane ntobwate professional counselors asinyagitari cheito abantu bairu through counseling pole pole muntu cha ku accept because acceptance na ne process pole pole finally muntu cho uitaba na ande yoto ko abeke ntoko ka support groups these support groups muntu cho anyora abandi in the process because no nyino mwana mwaboko nyora ngana ebieka ole positive ona kwiranga is like is in his own world of HIV lakini yo karto kwa bekete support group nge abana tokoroka OTZ kwa abekete this support group oli araisinga kumbe obe tali nchebieka we normally meet during the holidays kwa nyora mwana nyora ngabono ne school eli asakari ko soma for example nye KISII school nye school eli akosoma nyora mwana mbara bako nyora ne school kawaida tama itinga era kunyo yo kivyake no linkunyo akali kivyake lakini wanze karaba omera nile gaige nyagitari in the support group akoli araisinga obe kumbe tali nchebieka in this world of HIV in the process kia ba moyo na ende counseling yaitere continuous telikoera na bera meaning kero kenda bukubwati omuntu paka kagali sakari watch kumonto yes ndire wikera twakoragde tokoroka home visit through our partners like for example nganto bwata abana bale orphans mwana konyora baibuli bakwete bonsi out of HIV ama gose out of other diseases abana aba nchira togo chako omuntu eri gutama itinkasa amenyete na kia amenyete onya none ndagira tabuati none school fees tabuati asa iga eseri ya risiko ono igotogo take care of abaruire baito in totality tuabwa kora home visit tuamanya abana bana kibamenyeteka no moeri ogonya gitari angaki o bwate ebicha yonsi yankasa amenyete na nyagitari gaiga. Alright. Yeah. Asante sana mwancho muligilia oyeto gukwana na omo clinic officer munyagitari Nancy Atoni omo coordinator bwa mangana yenyamoreo asesa county ya Nyaribari chache county ya KISII etokwirana ngotito kuligilia ngana kiba konekia amazingira kurunkaga ya baiga banyorire bamenyete ni nyamoreo ngaki bakonekia ngamonto iga mbiya menyete boigo tuchikuligilia amangana World AIDS Day iriya lengetereke yamo omutinyo yoiga ngaki liabete na bintu bike bya korekanete ororo na boigo tuligilia mangana agenda based violence ose GBV to baisa guska Getembe TV no ikingo kya mamusi murobene ekebiro nchekol kwensara Joseph Mose. Alright, karibu nando mwancho muligilia asomurobelio wekebiro ntundende ya gatatu ntunde ya mwelio asomurobelio oyoiga nchenkoro kwensara Joseph Mose no mugedita se studio litukolia lero nigamanyakanite buna mu clinical officer usomonyagitari Nancy Atoni uyoromo coordinator bwa mangana yenyamore ose HIV and AIDS asesa county ya Nyaribari chache county ya KISII gose ubwango iganto atwara litukolia World AIDS Day likoba etarike mo December kero mwaka na gali antoro chabantu bagwasoke bakuru testimonies abantu na egento naro chenkiringa tokonyara ko judge unaweka whatever omuntu nganabwate na positive was negative wetero koligereria what is the importance obuye bwo accept mburo bekora una bali naro chebe yancheranete ubuguma bwabo buri kawaida. HIV is a very manageable disease because it's not a disease, it's a condition. Karawa itabire yao kobera raisia konywe yogoli yao kubwatia masharti na ende na mtu abanyagitari to kokora continuous counseling kere round yo goche clinic oika okwanerwe umanya kwa gwerio gondiro kwa eria oyo kwagenda one in that process you kuna okwanerwe was kwabe kwa chi support group after some time umuntu gochoranga obe kumbe nabo bugima bako genderera kera umuntu ikira gotanga obe kumbe nabo bugima bako gendera it's what we call acceptance oitabire. And once itabire oli positively onywe yogoli yayo bwatia masharti omenyo bugima bwaye. Yes. Ubumba bwana boko gendera kawaida. Yes, bugima bwa gendera kawaida. Noni during the World AIDS Day era abantu baiki na bago soka bate banje na minye ne virusi miaka 15
na nyorira abana bali negative ntena ibole tune virusi na kinire initially gana karwara rwarire but once ekera itabita agachaka kunywa iriogo wano bugima igamenyete kawaida ataigutwara magonjwa tegemezi opportunistic infection tima thina kinda kebeke kegusi amore naragugochira okububu esenge nchobo nyamasi bo mubiri bwaerire wano mubiri otwero bere risoso nonaga kubaga gwetera tibige gweta ya gwetera abuna arotokoroka opportunistic infections ekera okunywa iriogo ria obiye ore virally suppressed opportunistic infection injiri ogochera wano kwanyara kwa accept ri goitabire ugima bwa bwagendera kawaida daktari ase bali bagotanga what you don't know cannot kill you mbali batatageti gopima bu notebenge state iri ogota gose yogotancherana ne ito monto bwango yes state yogotancherana otoko monto akagana into what we call denial kara wachake go denial chaka kolenge na kinabo nyorete uchaka na kwiburia maswali amanga in the process will affect the mental status yai the mental can affect the mental status ya wanda into depression in the kucha komurusiaria and at the same time ebirusi mbigase ne kuna komente kanomubiri kwanyora bunyamasi bumubiri bwayalire ono na kandi karubu burire bondo once kabo weta bwa mweta kwanyora bwa mukura yes wamukora bwangu na bono muntu yiga mwatebirenga muntu ngo rehabilitate moro muntu yiga omenyete no buriro buiga kero kende mubwate emerobero gete was programs moko babekerinde maybe na baraba banyora financial support kuroro gose banyora inchira bako enyora kuroro like the total orphans we have a partner orphan and vulnerable called Nuria Mtoto. Nuria Mtoto is being supported by PATH, USAID. Abana bao tokonya, especially the total orphans, but wale vulnerable kabisa. They are followed. Sa zingine mbala konya none a transport. Uyogo ikenya gitari teyo. They provide for them transport. Babuate economic stimulus. They support bao monto emergency funds because mbala konya none mechiende. Oni ndagira teyo na kiyo ko expect muntu yatanyu iriyo no oni ndagira tabwati niriyo gerinde taite ndagira no bamba ayen tokoro ka emergency funds baba yaba konya ko no oni ndagira all the emergency ero muchiyu at that moment abande konyora abana because parents are not there and the caregivers and konya bako na ko tossed from one caregiver to another because of stigma on school fees teyo. It also comes in baba support in school fees ekaro funds chiro. Yes. All right. Na ekaro tokusuka mutu daktari wiki yega ya World AIDS Day ya bwatraneti amatuko 16 gender based violence. Kura tutevi ngo kidogo igoro ya gender based violence na ndo tutevi karo kende merobelia semo ikiri. We have ntobwata a lot of gender based violence. Okonya romos ubuntu kunyanyaswa haki tiao okoboro musubati naende gusokoboro musate rero magegake gatu agatebira basubati nabo bakunyanyaswa nakiwanda era yaikire nona bagaka ngo itubare lakini because our society nga mugaka tabwene tigo akwa bana baka baho bagosoka goteba na inche ngo korandeki ngo itunde andi togotanga basachi to bakorera guchi but we encourage abagaka no nye ko ba violated also case ko seek for help ngo chigo kwa negora nyari bari chache alone in the last cases ya gender based inchiroro umuntu kunyanyaswa singinja yoro musubati osesenge ncho more orphans abayiboli bakure bono mwatebi ya mate ose tianko neri ya mate yabataka bone ko barusia nonye no mugondo uri ino abana babwati bona sibagochia abandi babamba ka defiled because mundu tayo family watakobatetea like through the help of Darajambili, we have managed to reach out to 24 survivors. Otokubaruka survivors of GBV. They are very assisted na yentoko ka legal aid where Darajambili provide for the pro bono lawyer.
baba assist ko nyora justice through the legal process. No matter the legal process pia ni chibese na nini, and these are vulnerable group. Abande kwa nyora ngaga igase abana baba babu ati monto kuba tetea, they are still vulnerable. Baba rescued to save our spaces. So far we have managed to rescue 6 survivors and 24 by legal aid with pro bono lawyers. Yeah, in your kesi kiabo giachira sichikoti. Kesi kiabo giachira sichikoti nke kubwati ukerene lawyer, and the same time daraja mbili ngo supportiro munyagitari ogendo to testify in court. The same time go support bare rescue. Na bako nyara za good Samaritan kware weta kwa nyaro mwana very defiled, lakini mbapu atina onebese kumukinya gitari acho kwa nyaro bokonyi. If you call darajambi na wako pago tome transport, umwana uli usiku wali aikiunya gitari anyore the services. And the services gender based chibwente kwa free in the hospital. Omuntapi mwebosa ai wa maliogo. Yes. Bonga gachi skuru nchibungire ogiga it's a long holiday even tebenge bigo kolekana. What do you advise? Uchasabe buli nasaba? As parents, let's keep abana baito busy. Omoni toma yanki umwana wakora. Yeah. All right. Asante sana se chinga kichago konyoro gocha usanga na into, but on a lighter note, how do you expect a KISII manage kulipotenga eroni ntuangire? Anyway, Biamono Dr. Nancy Atoni asoko nyali bakagusanga naitwe. Thank you. Biamono mwancho muligana asoko ira chinga kichago ase oko ligerero murobelio ekebiro nchekoro kwa Joseph Mose goika nande ikende egocha bona botambe kera Jumapili ense ya mugo ikachinse tia marogoba tokore bona botambe ime yo murobelio obwekebiro ase Facebook na YouTube ngoro kwensara Joseph Mose wego inyoranga nabo gotubwate buna Ketembe TV KISII ase Facebook na YouTube. Subscribe, like, share na nditige comment gabo karoke no nyento igitikwira ni libolio kwabwate litige gabo na botogo communicate na Daktari Nancy Atoni onyale li irane lyo gotase liboli lyao. Ukenga kende, bye bye.